Баккъала а шариӀа доцуш долу рукъияй я жайнаш охкара иза ширках ду. Цу кепара нагахь санна жайна оллахь, цо хьо ларвийр ву аьлла. Хуьлийла и жайна хӀокху кхечанхьа ма дийццала, أما التمائم, амма и жайнаш ухкуш долу, فهي جميع تميمة, иза цхьаъ тамимат ду, من تعلق تميمة فقد أشرك, аьлла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа хьадис ду. Мила валахь жайна оьллинарг, цо ширк дина аьлла. Жайна кочах а уллу, жайна я пхьарсах а уллу, беран иштта жайна я аган тӀе а уллу, я чохь цхьана хьалха а уллу, я цхьа тӀоьрмиг чохь леладо, башхо яц и. Эцу кепара лан туху, аккха, я цхьа Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьала уллу кертахь, цо ларво олу. Дуккха а хӀумаш ду леладеш, жайни хьесапехь а цо ларво бохуш. Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьала уллу. ТӀаккха беранна я шена а жайнеш ухку кхидӀа а. И шадерриге ширк ду, и дол доллар цу юкъа доьду. ТӀаккха тай тасар цу юкъа и доьду, хӀокхо ларво олу. Иза шадерриге ширк ду, цуьнах ларвала веза. ХӀокху хьадисо ма-аллара. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. ХӀокху аято хӀун гойту аьлча, дика а, вон а шадерриге а хилара АллахӀера. Нагахь санна шена хьуна вон дан лиъча, и вон сацо цхьа а ма вац, я цхьа а хӀума ма дац, боху Дала. Эцу кепара ша хьуна цхьа дика дан лууш валахьа, и дика ца хилийта а вац цхьа. Цо хӀун гойту аьлча, дика а, вон а шадерриге АллахӀех хилар, цуьнан пурбанца хуьлуш хилар а. Цу кепара жайна олларо, хӀайкал даккхаро, тай тасаро, я лан дӀа хьалтохаро, неӀарда нисдохула хьалтоху иза, я керта тӀе Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьалаоллар, иштта кхидӀа а, иза ширкаллехь ширк ду, цуьнан карахь хӀумма а дац. Ахьа дӀа ойла йича, хуьлийла а яц иза. Говр лан муха тухур ду хьала, ла? Я жайна муха уллур ду, цо гӀо дийр ду аьлла? Я Ӏуьрг даьлла болу тӀулг муха уллур бу керта тӀе хьала, цо ларво аьлла? Иза хьекъало тӀедуьту хӀума а дац. Бусалба динехь мегаш дац и цхьа шеко йоцуш. Цул совнаха иза АллахӀца накъост вар веш долу хӀумашха цхьа хӀума ду. Цо нагахь санна ша и лелош далахь, цу хӀуманах цо тоба дан деза, я дохковала веза. Цо аьлла долу ла илаха иллаллахӀ и хӀумаш лелош волчун духуш ду. Цундела цо юха а тоба дан деза, юха а дохковала веза. ХӀунда аьлча иза ширк ду, ткъа ширк АллахӀ Дала гечдеш дац. ХӀунда аьлча иза АллахӀца накъост вар ду, ткъа шеца накъост вар АллахӀ Дала цкъа а гечдеш дац.